Saroy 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 inttiyo gido nu soo naati ubbaykka diyoosan giyoogaa. Ay mala deetii salaame deetii dussay xeenay takkettay oosoy diyoosi ubbi salaame ubbi saro ta matan Godaa sunttay merinawu anjjetto ubbi salaame giyoogaa. Ay mala deetii naatoo? De'eetii ane diyoosan deettees yiite nu soo naati ubbaykka giyoogaa. Diyoosan diyoosan Xoossay inttena naago iitay bochchoppo. Enna gaydda hachchi issi melektiya ekkada yaas giyoogaa nu soo naati ubbaykka loyttidi siyite. Siyidi inttiyo danddayettaagaa keena danddayettaagaa keena inttiyo danddayettaagaa keena like subscribe oottite. Gaasoykka ayssi gaana danddayidanaa hagaa giikko taayyo hagaappe kase intte eriyoogaadan daro subscribe ደግሞ like de'iyo akkawnte taayyo moorettiis. Taayyo moorettiis. Guyye zaarana danddayabeykke. Beqa. Yaatin hegaa aggaagaas. Hegaa aggaagada hagaa ooratta chainaaliyaa dooyaas. Yaatiyo gishshataassi ha chainaaliyaa ubbaykka subscribe inne like comment oottidi tana inttenaara beetesebe oottite. Kasekka daro wodiya yaw inttenaara days, intte biiduwaa oottays. Demo intte yeddiyo intte biiduwaa bollan taani qassi biiduwaa oottiyoogan demo garssa mesmeriyaara lo''o komenttiyaa xaafiyaageetikka deeta, iita komenttiyaa xaafiyaageetikka deeta. Metoy baa. Mikinaateekka nuuni de'iyo sooshaal miidiya gidiyo gishshataassi issoy issuwaassi qire giyoobi baawa. Cayiyaageetakka Xoossay anjjo inttena giidi kantti geettees. Lo''uwa qassi xaafidi komenttiyaa yeddiyaagaakka galatidi kantteettees, keehippe doseettees. Inna iitaa oo xaafiyaagaakka lo''uwa galatiya xaafiyaagaakka keehippe doseettees. Inna yaagaydda hachchi ta ekkada yiido biidoy tuma hachchigee hagaa quma negeriyan giyoogaa qaldee baynna akkawunttee taassi moorettiis. Yaatin hagan hara akkawunttiya dooyaas. Chainaaliya hagan aybikka baawa baado de'ees. Eraasu zino dooyaas. Gelidi be'ana danddayeeta nu soo naati ubbaykka. Inna kase daroti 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 hagan tanaara kaalliyaageeti deeta. Darotoo garssaara xaafettiyaageeti deeta. Garssaara garssaara loyttidi haasayiyoogeeti deeta. Yeddiyo biiduwaa komenttiyaa yeddidoogaa hegee likkettenne hegee hegaadan hanana bessennaagaa hegee hegaadan oonakko hegaadan hanana bessennaagaa hagaadan hanis giyo qofaa intte garssaara xaafiyoogee lo''o. Ayssi giikko asay iita ogiyaa biikko he iita ogiyaappe simmees he asi giyoogaa. Na lo''o timirttee. Iita gidenna issoy issuwaappe tamaareettees giyoogaa. Yaw nuuni alamiyaa bollan diishin daro metoy dees. Daro hazzenee dees, ufayssay dees, yeehoy dees, yettay dees, maaxaateekka dees, duretettaykka dees, aybay aybaykka dees. Gidenne hegaa ubbaakka qassi Xoossaa woossidi danddayan kanttanaappe attin asi hanodan hana zaarana giikko hegee kabbaadeba. Hegee kabbaadeba tuma. Na yaatiyo gishshataassi hegaa iitaa oottiyaagaakko iitaa oottana giidi zaariyoogaa gidennan diishin hachchissi taayyo yiido alaamay ha biiduwaassi tawu alaamay aybee giikko chaynaalee ooratta gidiyoogaa aybinne baynnaagaa gelidi be'ana danddayeeta. Ubbaykka inttiyo danddayettidaagaa keenaa nu soo naati kasekka taani wodiyawunu dooya simmada nu soo naatun gayttaagaas. Gayttin tuma daro darobay oosettiis, daro oorattabay daro darobaa tamaaraas. Inttenaara gayttada giyoogaa darobaa tamaaraas. Lo''iyaageekka aybee iitiyaageekka aybee? Demo issi uray bana qohiya zawaakko i awugee qohiyaakko awugee a qohennaakko shaakkidi erees. Inna hegaa bagga yaanne haanne sile tidaariyaa baggan gidinkka sile guwaddenyatettaa bagga gidinkka darobaa inne yeshiduwaappe darobaa tamaarida. Inne guwaddenyatettan demmo inne mesiduwaa malatiyaagaa inne burggaduwaa malatiyaagaa inne baale tidaare baggaara qassi yeshonne baaricha malatiyaagan darobaa be'ida inna darobaa siyida. Inne hegaadan haniiddi diishin xalahee gidduwan gelidi akkawunttiyo gorddi aggiis. Inna ha''i ha mesmeriyan yaas giyoogaa hagee chaynaalee ooratta aybinne baa. Inna hagan inttiyo danddayettaagaa keena like oottite. Demo subscribe oottite. Subscribe ootti simmidikka qassi subscribe arggiyallo oottaasi. Taagaa zaara giikko iyyan danddu tana issi neegaa komenttiya be'ada muliyaakka inttegaa ta zaarana. እና ያው nuuyyo ooso gidiyo gishshawu ደግሞ yedettiya biiduwa nuuni hassaabiya immiyogee ooso gidiyo gishshawu immeettees. Issi uri qassi he biiduwa malatissidi hassaabiya immidoogaa guyye zaari cayiya naati he aagaadan cayi zaaranawukka gizee baa. Ayssi qoppiyo taaro immaysippe attin aagaa erikke. Ikka baagaa wottana danddayees. Bawu likke giidoogaa. Ta likke chii hanniira oonakko likke giidoogaa oonne wottana danddayees. Oonakka diggiyay baa. Mikinateekka de'iyoy social media gidiyo gishshataassi he hassaabiya nu wottin he diraamaa oottidaageeti hassaabiya ekkanaageekka agganaageekka eta maata. Ayssi etikka de'iyoy social mediana gidiyo gishshataassi. Audience immiyo hassaabiya ekkoosona, xeelloosona gaada qoppays ta baggaara giyoogaa. እና ubbabaykka de'iya huneetay dassi geesi. ስለ ጓደኛተታንካ ደግሞ ስለ ባለ ትዳሪያንካ ደግሞ ጓደኛቱ giddonkka ay mala ጓደኛይ diyakko waaniyagee diyakko ፍቅረኛ geetettidaageetu giddon ay mala ፍቅረኛይ diyakko waaniyagee diyakko ubbabaa nuuni shaakkidi be'idoba gidees giyoogaa. እና darobay miichchiyabaykka dees, darobay azzanttiyabaykka dees, darobay azinanayssiyabaykka dees. እንግዲህ hagaappe sinttaagaakka qassi loyttidi be'ana, loyttidi be'ana, loyttidikka biiduwaa oottana. እና biiduwaa kiyidi oonikka ootite. Inttenaa xallaa gidennan diishin intte garssaara comment xaafuwa gidennan diishin biiduwaa oottite. Intte biiduwaa he asan oottiyo wode hara asay qassi gelidi be'idi he asikka qassi biiduwaa oottees. Ne qassi oottido biiduwan haray qa garssaara neeyyo koomentiyaa immees. Koomentiyaa immiyaagee ne biiduwaa oottikko ne biiduwaa be'idi neessi koomentiyaa wottees giyoogaa. እና beettiyaagaa hassaabiyaa nuuyyo gelidaagaa hanna likke gidekke giidi nu aymiruwaa nu qoppidoogaa be'idoogaa wottana koshshettees giyoogaa. Issi uray biiduwaa laqqaqikko he biiduwaa malatiyaagaa nuuni qassi qofaa nuugee hagee hagaadan haniyaakko, hagee hagaadan oosettiyaakko, onakko ha mesmereeppe simmiyaakko, onakka woy ha mesmereeppe simmiyaakko hagee giigennee giyoogaa qofaa nuuppe nu wotteettees giyo. Nu wottiyoogaa qassi ha biidiyo yeddida uray qofaa audience yaagaa ekkanaagee agganaagee ayyo ooso. ያው bana qohiyaagaanne go''iyaagaakka shaakkidi eriyo gishshataassi giyoogaa. እና hagaa mala qofaa hachchi ekkada yaasi chainaale addise gidiyoogan subscribe, like oottite, beetesebe gidite, issippe diccana, issippe oottana yaagaydda hachchi hanno viidiyo ekkada yaasi nu soo naatoo, hayata ishantti, hayata michchenti, beetesebe oottite. እንደምንም tana live iyakko gattite. Live iyakko gakkikko live iyan እንደምንም gaadakka diccana danddayaysi. Yaatiyo gishshataassi tana live iyawu gelissite. Hayata ishantti, kasekka maaddireta, ha''ikka qassi maaddite, miyyiyan eqqite, intteegaa maaduwa koshshees. እና hegaa gishshataassa. Qassi harabay aybee naatoo? Hachchi ayba gifaatee hagaa yeshidoy onttinaa maayidi hagee dunguzaa maayidi ekkidi gifaata ዘመን መለወጫ aybay mazagabettido gallassaa yaagidi intiniyoogee hegee aybaagee naatoo? Meskeremee gakkide xalaye haakka meskeremee naatoo nu erennan gakkii woy gifaataa baali hinne keenen waani gakkide? Tawu gelibeenna naatoo, ani gelidi tawu garssa mesmeriyaara ani hagaa wottite. እና dunguzaa.